Let's go. Bon, Aventura Expediciones. Y a pas Alors de problème. Vincent, regarde. Sur tous les temps, sur tous les vents, Aventura Expediciones. Nous vous proposons toutes sortes d'aventures. Comme kayak en Los Castaños. C'est parti. Allez Domi, feu. On est prêt. Doucement, hein. Elle nous tue pas. Vas-y. Oh, se cortó, se cortó. Et on ride vraiment un moment on ride vraiment et tout est en l'air et tout est là. On va rider. Bon, on recommence. Je suis d'accord, mais... Ouais. Bah, tu fais le. Ouais, c'est le retour. Ouais. Tu fais demi-tour mais on raccroche. C'est à quel moment que ça a cédé? Parce que ça marche de l'autre côté aussi ou pas? Ah, c'est la rouge qui a cédé là. Ouais. C'est froid. Non. Si. Son locos. Mi amor, pero por acá no, po. Fais double dos de chaise. Oye, ¿y tomaron algo antes? No. Somos profesionales. Somos profesionales. Nada. Ah, ok. Tomaron nada. Ah, qué interesante. Tomemos nada. Como Oye. solo whisky y nada más. No droga. Como No. no droga. No. Es un ejercicio sin droga. Como facile. Ya, ok. C'est bon? Aventura Expediciones, Fall 11 Video Magazine. Tomorrow in Pucon Life. Vas-y, non. Atención. Eh, vas-y doucement sur le. Listo. Listo. ¡Vamos! Vamos pronto. Y vamos. Oh, con cuidado. Hace frío, como mucho. A la casa. No sé si estoy grabando o no. Je me les gèle. T'es obligé de faire un demi-tour de. Tu veux le refaire? Eh, Tommy, un demi-tour, on le refait. Oh
dentro del agua en el auto. No se puede. Oh, Vamos a... ¿Cómo se dice?